Balak ad nawi kra n wawal ɣef yidles, llant kra n tmeɣriwin ara d-yilin ussan-akini dakini, nehder déjà fell-asent, ad d-nɛiwed fell-as, ulac d acu ixeṣren. Tamezwarut, Rezqi Waɛli akked Tanina ara yecnun ass n 11 septembre di le théâtre de plein air Muḥya n la Maison de la Culture Mulud Mɛemmri, ɣef 8 n yiḍ, donc, ass n 11 septembre, le ticket d'entrée est à 500 dinars. Umbeɛd, il y a un spectacle humoristique, taḍsa d nnecraḥa, akked Massi Lwehama, akked Dalila Sider. Wikini ad xedmen un spectacle, taḍsa d nnecraḥa. Dima di le théâtre de plein air, neɣ amezgun n berra, la Maison de la Culture Mulud Mɛemmri, Tizi Uzzu, ɣef 7 tmeddit, ass n 13 septembre. Ruḥet ma tebɣam ad teḍsem, ruḥet, ɣef 7 d asawen ara d-yili wayakini, yernu c'est pas cher, hein, 200 dinars, c'est donné, akken qqaren. Ad nawi awal ɣef Tagmunt Ɛezzuz. Tagmunt Ɛezzuz, ɛla ḥsab yiwet la recherche i yexdem yiwen dakini ɣef tɣiwant, taddart, taɣiwant akini Tagmunt Ɛezzuz Ayt Meḥmud, yufa-d Tagmunt Ɛezzuz tefka-d 375 yimjayen, 375 médecins. Médecins, d ayen i d-nnan di le reportage télévision, reportage TV n Lbilad TV, justement, u fkan-d ismawen-nsen, vraiment, c'est exceptionnel, d lɛali, c'est une félicitation. Voilà. Kra n lexbarat akka divers, un réseau de six individus spécialisés dans le trafic de psychotropes a été démantelé par la brigade territoriale de la gendarmerie nationale de Tizi Ouzou. Celle-ci a saisi 5744 capsules psychotropes au cours de l'opération. Voilà. D acu nniḍen? D acu nniḍen, d acu nniḍen? Voilà. Tella divers diɣenni toujours. Yeḍra-d iḍelli un accident, malheureusement, di tama n Draɛ Lmizan, deg umkan umi qqaren Mɛemmar, anda yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen umdan, u blisin sin leɛbad, sɛan 25 d 36 lesna di leɛmer-nsen, ad sen-yefk Rebbi ccfa, ncallah ad selken. Voilà. Donc, ma d win yewwḍen leɛfu Rebbi, ad t-yerḥem Rebbi, ad d-yefk Rebbi ṣṣber i imawlan-is. Balak awal diɣenni, bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef Ǧamal Ɛellam. Ǧamal Ɛellam. Voilà, Ǧamal Ɛellam i d-tettwalim akka dakini. Ǧamal Ɛellam, atan ad as-xedmen yiwet, donc un colloque, ad as-xedmen un colloque di l'université, tesdawit n Bgayet, ass n 12 akked 13 septembre, à l'occasion useggas wis 5, ideg yewweḍ leɛfu Rebbi, akka teẓram yewweḍ leɛfu Rebbi, ass n 15 septembre 2018, ad t-yerḥem Rebbi, u ad d-yefk Rebbi ṣṣber i imawlan-is. Ǧamal Ɛellam, donc, ad s-xedmen un hommage, en même temps, ad xedmen un colloque, c'est un colloque scientifique, lḥaqiqa, ad xeẓren tamedyazt-ines, ad walin akkit d acu i d-yefka, et la musique, yeɛni la qualité de la musique, elle est exceptionnelle, sɣur Ǧamal Ɛellam, axaṭer diɣenni Ǧamal Ɛellam meɛruf, yexdem d Iṛumyen s waṭas, d ayfi la musique-ines, il est raffiné, mačči am la musique nniḍen iwulfen, i nwulef dakini di tmurt n Leqbayel, c'est raffiné. Voilà, ad t-yerḥem Rebbi, ad d-yefk Rebbi ṣṣber i imawlan-is, aṭas inaẓuren i d-yefkan vraiment des choses, ruḥen, ad ten-yerḥem Rebbi. Voilà d acu i d